Voilà. Donc, bonsoir الناس الكل. مرحبا بكم في ال webinaire d'aujourd'hui. Ce webinaire contient deux parties. La première partie باش نحكيو على les rubriques de eTwinning Live باش نكتشفوهم مع بعضنا في ال webinaire هذايا. Bonsoir الناس الكل، يعيشك حسين. به ومن بعد la deuxième partie، bon la première partie باش نقدمها انا، puis la deuxième partie باش تقدمها صديقتي منال بوعلي باش تحكي على ال live event، comment joindre un live event et comment créer un live event. Donc, je vais partager mon écran. Donc, l'écran est partagé. Voilà. Donc, كما قلت لكم، la première partie باش تتكون من eTwinning Live, les rubriques, les différentes rubriques de eTwinning Live. Puis la deuxième partie, elle contient le live event, comment joindre un live event et comment créer un live event. Donc, tout d'abord, nous allons commencer par découvrir les rubriques de eTwinning Live أكثر. Donc, قبل ما نبداو les rubriques de eTwinning Live، نعرفوا اللي eTwinning Live والا نسميوها tableau de bord. هوني les enseignants se rencontrent et négocient puis enregistrent le projet. Donc, ما تسمعوش؟ C'est bon الصوت؟ تسمعوش فيا؟ Est-ce que c'est bon؟ Ça va pour le son؟ Oui, très bien. Ok. باهي، باش نقرب أكثر لل cam. باهي. Donc قبل ما نبداو l'enregistrement de nos projets، أول حاجة لازمنا يكون عندنا معناتها nombre suffisant de contacts باش نجمو نتصلوا ب les partenaires اللي باش نخدموا معاهم des projets، خاطر تعرفوا ال eTwinning تنجم تقول eTwinning Live تنجم تقول c'est un réseau social mais il est sécurisé sauf pour les enseignants و les élèves. بالطبيعة عندهم des comptes juste في ال TwinSpace. Donc ال eTwinning Live خاص كونشي ب les enseignants. Donc قبل ما نبدا un projet، قبل ما نكون un partenaire في projet، donc لازمني نتعرف على اشخاص que ce soit من نفس البلاد انا وياهم والا من بلدان اخرين. Donc وهذا يتطلب اكتشاف la rubrique people اللي هي contact. لنا donc لنا c'est personnes، voilà، personnes. Donc هوني فما deux types de recherche de personnes: فما une simple recherche ou bien une recherche multicritère. هذايا pour créer une liste de contacts. Donc لنا نمشي لل eTwinning Live نتاعي. في ال eTwinning Live نمشي لل personnes، rubrique personnes. Donc قلنا هوني فما zone de معناتها de texte باش نكتب فيها اسم الشخص اللي حاب نلوج عليه، trouver des gens والا des établissements sur eTwinning ou bien besoin d'une recherche multicritère. Donc, selon la fonction de cette personne, donc, ou bien. Les matières, donc نحب نلوج على des enseignants, par exemple d'informatique ولا d'histoire géo. Type d'utilisateur, donc ambassadeur ولا conseiller, assistance, formateur d'enseignants. Donc احنا في تونس عندنا deux types d'utilisateurs, ou bien un simple eTwinner ou bien un ambassadeur. وهوني كيفاش نعرف اللي انت un simple eTwinner والا ambassadeur? Donc juste لنا تمشي لل profil نتاعك باش تلقى عندك badge اللي هو معناتها لنا ال badge هذيا اللي انت un eTwinner، واذا كان ambassadeur فما badge تدل لانك un ambassadeur. Voilà, awarded eTwinner والا ambassadeur. C'est bon pour le son? تنجموا تسمعوا فيا؟ C'est bon? اه به، apparemment عندي مشكل صغير في الصوت. به، نرجع لل personnes. Donc كيما قلت لكم فما يا اما une simple recherche ou bien une recherche multicritère selon les matières professionnelles, selon les pays, le pays, ou bien, bon, هوني نجي نحط par exemple la France, donc لنا selon les régions de la France, les tranches d'âge des personnes à rechercher, de à, et les langues. Puis selon les centres d'intérêt, il est disponible pour un projet eTwinning ou bien vous souhaitez utiliser un kit de projet eTwinning. Ou bien une simple recherche, juste je tape le nom, par exemple Ahlem Ben Ali. Donc rechercher. Voilà. Donc هوني في ال contact هوني في ال contact اذا كان تلقاو معناتها ce sigle, donc il fait partie de vos contacts. Sinon اذا كان ما هوش ami معاك, donc vous cliquez sur le nom de la personne, puis ok Mounir, وتبعثوا une invitation. لنا فما bouton تبعثوا une invitation. اذا كانك الشخص هذايا تحب تشوف شنو اللي هبط في ال mur نتاعو, donc تحط له abonner, s'abonner. وهوني معناتها اذا كان هو زاد abonné عليك انت, donc s'affiche abonné à vous، معناتها كيما الفيسبوك بالضبط، كيما les réseaux sociaux, soit Facebook, soit Twitter. Alors نمشي لل personne. Bon, منير توتي، المره اللي فاتت انا لوجت عليك. Bon, احنا amis على منير توتي. Voilà, donc منير لنا il fait partie de mes contacts. هوني فما l'école نتاعو، من اما région، من اما pays، ولنا فما description اللي très importante لنا في ال profil باش تبدل معناتها ال profil نتاعك، تحط profil identité نقولوا digitale، les matières اللي انت تنجم تخدم عليهم في des projets eTwinning. باهي، هذه بالنسبة la recherche des personnes pour créer une. Liste de contacts. بالنسبة les événements, des groupes et des formations continues, donc events, groups, professional development. Donc أنا اخترت trois catégories, معناتها les trois rubriques représentent la même catégorie. Donc nouer de nouveaux contacts, avoir de nouvelles idées, apprendre les uns des autres et nouer de nouvelles amitiés. Donc, معناتها كي تدخل في des événements, في des groupes والا تدخل في cours en ligne في ال formation continue والا séminaire en ligne, donc بطبيعتك باش تتعرف على des contacts جدد، باش تجيك des idées جدد، خاطر ساعات برشا واحد يقولوا لي كيفاش نجم نلقى idée de projet، كيفاش نجم ندخل في projet. Donc بال les événements، بال les groupes، بال développement professionnel, donc تنجم تلقى des idées جدد، تنجم تتعرف على des personnes جدد وتتعلم منهم وتكون des amitiés. اهم حاجه على الاول باش تنجم تدخل في projet و avec des partenaires، معناتها avec des partenaires déjà contact معاك انت في ال liste de contacts نتاعك. Donc لنا نرجع لل eTwinning Live, donc événement alors ou bien كيما قلت لكم في groupe ou bien formation continue. Donc لنا تنجم تتعرف على de nouvelles personnes، تكثر اكثر من liste de contacts نتاعك، تلقى des idées de projet, et cetera. Donc بالنسبه les événements en ligne vous permettent d'apprendre grâce à l'expérience d'autres enseignants et de partager vos propres expériences également. Donc كيما l'événement هذايا، l'événement اللي انا معناتها اللي انا عملته انا ومنال، c'est un événement en ligne، نتعلموا من عند بعضنا. peut-être فما حوايج انا نعرفهم ونفسرها لكم، حوايج زاد انا ما نعرفهمش وانتم تعطوني des remarques باش نحسن في les live events نتاعي، les prochains live events. نتعلموا من بعضنا بال les expériences، بال partage et surtout le partage. Donc لنا في les événements واللي باش تحكي لكم عليهم بعد صديقتي منال. Donc هوني في les événements تنجم تصنع un événement والا تنجم joindre un événement كيما توا انتوما دخلتوا في l'événement هذايا. Alors, comment supprimer un événement? شافيه لنا ما تنجم ت supprimer un événement كيما تكون انت ال host، معناتها كيما تكون انت صنعته. مثلا خاطر كي تبدا انت شاركت في événement ما تنجمش تنحيه. به voilà. به donc لنا par exemple نجي انا لل événement هذايا اللي انا صنعته وتجي فما هوني flèche supprimer. Voilà, donc هوني فما حاجه، هوني فما به هوني فما حاجه اذا كانت supprimer un événement, donc باش تبعث mail، باش تبعث mail les participants الكل باش يقول لهم راهو l'événement الفلاني a été supprimé بالنسبه les participants du live event اللي شاركوا فيه. Se désabonner du live event ما تنجمش على خاطر انت déjà قبلت l'invitation, donc تنجم ما تدخلش. ولو انه هوني ماذا بكم اذا كانت قبلت invitation في événement ولا cliquيت على joindre un événement ماذا بيك تدخل، على خاطر فما nombre de places limité ويمكن ساعات يفوت. معناتها يتعبى ال nombre de participants. Donc وشخص معين يحب يدخل في l'événement, donc ما يلقى صعوبة باش ينجم يدخل به. Donc بالنسبة لنا le groupe. Donc, dans un groupe, vous pouvez discuter librement un sujet avec d'autres enseignants, participer à certaines activités si vous le souhaitez, ou simplement faire un tour et découvrir des idées. كيما les groupes Facebook بالضبط. Un groupe معناتها باش تنجم انت تشوف les groupes لازمك تكون membre في les groupes. Donc هوني ما فماش معناتها un groupe public ولا privé. Donc هوني les groupes تنجم تشوف le contenu نتاعو كان ما تكون membre فيه. لنا groupe مش معناتها un projet, non, c'est partage d'idées, partage d'approches. انا قبل ما ندخل في des projets دخلت برشا في des groupes باش تعلمت des outils جدد, web 2.0, تعلمت des approches. Donc لنا في ال groupe تنجم لنا تلوج على groupe معين, sinon تنجم انت تصنع زيدا un groupe. Sinon, par exemple هوني les groupes اللي انا فيهم, les groupes. Donc مثلا فما des groupes 21st century skills, eTwinning for school leadership, donc expérience des projets Tunisie Jordanie. مثلا هذايا un groupe فيه 208 membres, il est actif. هوني فما description du groupe. Des conseils. Alors كيما هوني مثلا 21st century skills هذا يعطيك des idées sur les compétences du 21e siècle, كيفاش تنجم توظف la création, la créativité, سامحني, l'innovation, la collaboration, la communication, l'utilisation des technologies في les projets eTwinning, les activités et les projets en classe. Bon, فما un projet خاص بالتوانسة, سامحوني tellement عندي برشا des projets. Alors فما هوني an introduction to eTwinning يعطيك قهوة Tunisian eTwinners هذا خاص بال les eTwinners tunisiens. وفما مثلا summer STEM. به نشوف هذايا اللي خاص بال voilà هذايا فما هوني à propos du groupe, ال langue اللي نستعملو فيها في ال groupe et les matières. معناتها خاطر هوني قبل ما تصنع ال groupe, معناتها وقت اللي تصنع ال groupe فما les matières اللي تنجم تخدم عليهم في ال groupe هذايا. هوني فما les membres و accéder au groupe. Donc l'interface du groupe تشبه برشا l'interface du projet, mais c'est pas un projet. Pardon. به كما قلت لكم يشبه برشا لل TwinSpace لكن ما هوش un projet. Donc فما des pages, واذا كانت membre في ال projet تنجم تزيد des pages والا تضيف لل contenu نتاع ال page. Voilà, donc حلو برشا ال groupe هذايا اسمه Tunisian eTwinners, فيه comment inviter des. membres sur TunisSpace, les mind maps, les live events, quelques exemples d'outils Web 2.0, quelques exemples de brainstorming, Safer Internet Day, some tutorials على eTwinning Tunisie, tutorials eTwinning Tunisie, etc. بالنسبة لل formation continue, professional development، هذه ياسر مهمة برشا. Les opportunités de développement professionnel, les formations ou bien des séminaires en ligne vous donnent la chance d'apprendre d'un expert et de travailler dans un environnement collaboratif. Donc, نرجع لنا لل eTwinning Live. Tunisian eTwinners, Tunisian eTwinners، هاتو نكتبو Tunisian eTwinners. Formation continue والا en anglais professional development. على فكرة هوني تنجموا تبدلوا ال langue كيما تحبوا نتوما. هوني فما deux types de formation: formation en ligne دوم نصف شهر، 10 ايام، 3 جمعات. Tunisians, ok هيفا. به les séminaires en ligne, c'est مدتهم ساعة، donc لازمك تكون موجود قبل بنصف ساعة باش كيما نقولوا احنا تحصل بلاصة. Bon, لنا les prochains événements، خاطر هوني mes formations en ligne اللي انا شاركت فيهم، وهنيا les prochains événements. Donc pour le moment ما فماش برشا des événements. ولكن هذوما نتعلموا منهم des outils جدد، des contacts جدد، des idées. نتمرنوا أكثر على l'utilisation des outils web 2.0, etc. وهوني إذا كانك تشارك في événement en ligne والا formation، معناتها séminaire en ligne والا formation en ligne، donc هوني تتحصل على certificat بعد l'événement. Bon, هوني séminaire, c'est séminaire عادي، juste تدخل un expert يحكي وانت bon, le micro il est désactivé, la caméra elle est désactivée, juste تسمع l'expert. ساعات فما interaction، ساعات لا، في موضوع معين. Alors que هوني في ال learning event كيما هذايا learning event، فما خدمة معينة باش نخدموها ويدوم هوني par exemple presque un mois يدوم و ندخلوا في learning event كيما TwinSpace نتاع un projet، فيه des pages، فيه des documents، فيه forum، فما interaction entre les partenaires، فما des modules à suivre, des activités كيما هوني des unit 1, unit 2, etc. Donc فما des modules à suivre, des activités. يطلب منك juste ساعة ولا ساعتين في الجمعة، ولكن صحيح bon ياخذ شوية من وقتك، لكن يفيدوا أكثر منه، أكثر من الوقت اللي باش تحطه في l'événement. إفادة كبيرة برشا، وفي الآخر تاخذ certificat de participation. Le forum partenaire. هذا très important. خاطر برشا وحيد يقول لك انا كيفاش باش نلقى idée de projet, كيفاش باش نلقى partenaire. Donc les eTwinners peuvent publier leurs idées, centres d'intérêt, ils peuvent voir ce qui est nouveau. Donc هوني نرجع لل eTwinning Live. Forum partenaire. في ال forum partenaire هوني تلقى trouver des publications. كيف كيف فما une recherche multicritère. وهوني فما des messages récents. إذا كانك تحب تلوج على idée معينة، مثلا نحب نلوج على idée على STEM، donc voilà. Donc هوني تبارك الله فما 1000 recherches على STEM اللي هي science, technology, engineering, mathematics. Donc تحب معاش idée de projet على qui englobe la science, la technologie, engineering و mathematics. Alors هوني باش تلقى plusieurs، معناتها juste تكتب le mot clé في ال publication, في plutôt le zone de texte, tu cliques sur rechercher, باش تلقى هوني des résultats. Donc juste تكليكي على ال résultat اللي تناسبك وتنجم تشارك وتضيف معلومات وتستفاد من المعلومات اللي باش تلقاها. هوني زادا كيف كيف تنجم تلقى des partenaires يساعدوك في un projet، كيما تنجم تلقى زادا des propositions de projet تنجم تدخل فيهم، كيما تنجم انت زادا تحط idée de projet وتحط recherche d'un partenaire ولا d'un fondateur. Alors, bon, الناس الكل تعرفوها هذه la fenêtre de notification. Vous recevez des demandes de contact, des demandes pour rejoindre un live event ou bien un projet. Donc, كيما هوني كيما ال rubrique كيما ال notification اللي عندي ال bouton هذايا. Donc bon, انا هوني معناتها شفت من les notifications الكل، اي notification تجيك كيما في الفيسبوك، donc تجيك en orangé لنا، que ce soit حد يبعث لك invitation accepter كيما تنجم تطلب. منى. لنا voilà. بالنسبة لل OK، عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم. فرحانة اني نكون معاكم الليلة. باش نحكي لكم على l'événement. Partager l'écran تاعي. به OK. Donc باش نحكيو على les live events، مقسومين على اثنين. نجمو نحطو joindre un live event والا créer un live event. باش نبداو من الاول définition. Donc, les live events, les événements en ligne pour vous permettre d'apprendre grâce à l'expérience d'autres enseignants et de partager vos propres expériences. Donc, عندنا live event online كما اللي عاملينها نحن تويكا، والا live event on site. مثلا عندك événement تحب تعمله في المدرسه نتاعك وتحب تشارك به مع des partenaires اخرين. Mais نتعداو توا comment joindre un live event. Tout d'abord, vous devez télécharger l'Adobe Connect. من غيره هو ما تنجموش joindre un événement, puis l'installer sur votre machine. من بعد les étapes. Pour joindre un live event, vous devez accéder au lien du live event كما نشوفوا هنا. ندخلوا على ال lien تاع l'événement. بعد كي نلقاوه نكليكو على ال bouton entrer dans la salle de réunion كيما تشوفوا تويكا كيما هكا. هذايا l'événement تاعنا اسمه test. باش ندخل انا live ولا en direct نكليكي هنا enter meeting room ولا entrer dans la salle de réunion، والا تنجم تدخل من هنا من live كيما هكا. من بعد نلقاو رواحنا في البلاصه هذيا هكا، vous cochez هذا ال carré هذايا وبعد ouvrir Adobe Connect. تلقاو رواحكم في ال live meeting كيما هكا. باهي، باش تلقى اسمك انت محطوط هنا، التشات هنا باش تكتب les messages نتاعك، باش تكليكي هنا باش تحل الميكرو نتاعك كان باش تحب تحكي، والا تكليكي هنا باش تبارتاجي ال cam نتاعك. باهي، هيك باش نتعداو comment créer un live event vidéo par صديقتنا ايمان. باهي، comment créer un live event؟ Un live event. نتابعوا الفيديو، ان شاء الله تسمعوا فيا. رزينا شوية ال connexion. باهي، تنجم تبارتاجي l'écran نتاعك. نعم، اي سي هاو خدم. به، بعد ما ندخلوا eTwinning Live، بس ابقى معايا ايمان. دخلنا ال eTwinning Live، نتعداو لل événement. بعد ال événement يا اما باش نكتب هنا، اذا كان نعرف انا الاسم نتاع ال événement نجم نكتبه هنا في البلاصه دي، والا باش نلوج عليه calendrier نشوف ال date نتاعو. فما des événements نلوج عليهم هنا في aujourd'hui، والا this week الاسبوع هذايا، والا في الشهر بكله. باش نحاول نقدم كهو. به، كيما نشوفوا يا اما نكتبوا الاسم ياسر رزين. ايمان، تقريبا باش نسكر ال cam نتاعي. ايمان. نعرفش، ظهر لي نسكر ال cam نتاعي، نسكر ال cam يمكن باش ينبه ياسر رزينة خاطر. به، نشوف عندنا événement هنا في ال calendrier. منال. نشوفوا ال date نتاع l'événement نتاعنا. إن شاء الله ما تقلقوش معايا. باهي، aujourd'hui وإلا this week، الأسبوع هذايا وإلا الشهر هذايا. Mais comment créer un événement؟ نكليكي هنا على ال rubrique هذيا، créer un événement. باش نلقى روحي هنا في البعضية. أول حاجة لازم نعملها باش نحط ال titre نتاع l'événement نتاعي، نكتبو لهنا، وبعد نعمل description قصيرة لل événement، على شنو يحكي مثلا. وبعد نختار يا اما نحط on site event، يعني événement on site، معناها على ال eTwinning Live اكاهو، والا نختار online event كما اللي نخدمو فيه نحنا تو. باهي، كتبت هنا ال titre وحطيت short description قصيرة، اخترت اونلاين. كيما حكينا بكري نجمو نختارو on site event ولا online event، événement on site ولا événement online. نعم. شنو نعملو أمونة مال؟ نحط على باهي، OK، باهي باهي، OK. باهي، هاك نحطو هنا événement. باهي. نعملو créer un. نعاودو من الاول. مثلا نحبوا نلوجوا على événement، نكتبوا اسمه هنا. اذا كان نحن نعرفوا الاسم نتاعو نحطوه هنا، والا نلوج في ال calendrier نتاعي، عندي انا déjà date، نلوج لهنا، والا نشوف aujourd'hui شنو هما les événements الموجودين. هذو نتاع اليوم، cette semaine-ci، مش فما الجمعة هذيا الكل والا الشهر كله. به، créer un événement، باش نجي هنا titre مثلا Safer Internet Day. نجي هنا نكتب brève description، نحط comment vous célébrez Safer Internet Day. باش نزرب شوية. به، باش نختارها أنا باش تكون formation en ligne. Clique هنا، بعد باش نتعدى prochaine étape، نختار une image باش يشوفوها les élèves. ان شاء الله نلقى واحدة مناسبة. Donc ما عنديش شي حاجة حاضرة، باش نحط أي حاجة، أي حاجة. به، بعد باش نختار ال langue نتاع l'événement نتاعي، نختار مثلا exemple français. هنا غادي نحب عباد يشاركوا معايا في l'événement، combien de personnes seront être ولا pourront être présentées. نجم نختار 2 à 10 حتى كش 51 100. نختار مثلا هذاي 26 50 شخص. به، تويك quel type d'événement prévoyez-vous؟ نختار من هنا شنو نوعية l'événement اللي انا باش نحطها. هل هي chercher des partenaires، présentation de mon projet، présentation de mon école، ma classe كيبدا عندي projet مثلا، promotion، diffusion، séminaire، atelier، leçon، échange sur pratique، session de formation. نختار اللي نحب عليها انا، نحط مثلا atelier، نتعدى prochaine étape. اش عندي هنا؟ Qui peut participer؟ اذا كان نحب انا tous les eTwinneurs ينجموا يدخلوا l'événement نتاعي، نختار toutes les eTwinneurs. اذا كان نحب كانش les contacts نتاعي هكا هما اللي ينجموا يدخلوا، والا نخليها réserver l'événement aux eTwinneurs de certains pays، مثلا نحب كان التوانسه كهو يحضروا معايا في l'événement هذيا. ونزيد نجم نختار اللغه اللي نجموا يحكيو بها، français مثلا، راهو l'événement هذايا رانا باش نحكوا فيه بال français هكا هو ولا بال anglais هكا هو. نحط مثلا نحط English، هاي français. عندنا هنا Tunisie، توانسة هكا هاو ينجمو يدخلوا معانا. تويكا باش نختار ال durée نتاع l'événement نتاعي، قداش نحبو يدوم. عندي من 30 دقيقة حتى كش 90 دقيقة. ديما ماذا بينا نختاروا أكثر وقت للمشاكل كيما هكا صار لنا توا، فماشي problème تاع connexion ولا حاجة، ديما ماذا بينا نختاروا أطول وقت. تويكا باش نختاروا ال date، باهي، معنا فيفريي. نحن nous sommes premier. نحطو مثلا نحب نعملو le 3، نشوف شنو هما الأوقات المناسبين le 3. نختار عندي من 5 ل6:30 متاع الصباح، عفوا، l'HEC هو الوقت العالمي، كيف كيف كيما تونس، نفس الوقت. تويكا عندي حتىكش نص الليل. OK، نختار مثلا من 8 ل9:30. نحب نعمل l'événement متاعي من 8 ل9:30. Prochaine étape، تويكا باش نختار شكون ينجم يشارك معايا في l'événement. نجم نختار من les contacts نتاعي كيما هكا، نختارهم بالواحد بالواحد، نختار اثنين، نختار ثلاثة، كيما نحب أنا، وإلا نجم نكتب الاسم نتاعهم هنا طول. نوفل مثلا، نوفل، يطلع لي نوفل. نختار مثلا نوفل. باهي، تويكا شنو هما les outils اللي لازمني نحطهم؟ لازم نختار forum. Forum هنا نجمو نبعثو des messages لبعضنا، نحطو نحط مثلا Padlet باش نحطو فيه خدمتنا ولا نتشاركو في خدمة معينة، ونزيد نحط archive des fichiers باش نجم نلقى التسجيل نتاع الفيديو اللي عملته انا لل live event نتاعي. تويكا نعمل aperçu، نشوف اذا كان غلطت هاي نكليكي على l'étape précédente، نرجع بالتوالي ونصلح، ولا نعمل envoyer ونبعث l'événement تاعي. ونحطوا فيه الخدمه نتاعنا. ان شاء الله ما قلقتكمش بال connexion. OK امونه، كيف فما حاجه تنجم تزيد؟ ان شاء الله. Très bien. عاش كيفوفة. هاو مريك الملا. Bon, c'est bon, ça va. مريقة. بارتاجينا مالا. اي ميسالش. انت بارتاجينا عاد l'événement تاعك في les eTwinneurs باش نشاركو معاك. باهي، مشيت معاك. يعطيك الصحة مدام عايدة. باهي سي عادل، الميكرو عندك انت. اي. في ال recherche مش recherche multi-critères. في ال live event يجيوك الزوز. حسب الاسم زادك. هاي. باهي. بالنسبة لسي عادل apparemment ما عرفش كيفاش. باهي، يعيشك مدام عايدة. سي عادل، les types des événements. ايمان. كيما قلنا لكم فما deux types، sur place والا en ligne. عايدة تحب تعرف كيفاش نحط les fichiers نتاع place، معناتها يدوم نهار نهارين. ساعه، كما تحب انت، وما فماش معناتها مباشره هكا كيما نشوفوا احنا توا ولا نسمعوا بعضنا ولا un expert تسمعوه. Donc هيك معناتها sur place. مثلا عندك événement في المدرسه نتاعك en collaboration avec les collègues. عسلامة، c'est intéressant، يعطيكم الصحة البنات، bravo, merci bien. Quel contenu je prépare? حبيت باش يعيشك يعيشك، نتشرفوا بيك برشا مدام ايمان. بالنسبه لل sur place، اذا كان عندك un événement باش تعملوا في المدرسه نتاعك ولا في تذكرني، donc لازم مازلت جديده ونحب نتعرف على برشا حاجات. Bon، الكل فهمتوا. ما نعرفش انا. حبيت نعرف كيف نعمل ال création تاع l'événement تاعي من بعد، خاطر déjà عملت واحد اسمه سيفر. Padlet هذايا c'est un mur virtuel. Safety Celebration Day. بعد كيف حبيت نحط ال lien تاع ال Padlet اللي عملتها ما لقيتش كيفاش نحط، يعطيني la main pour faire des images وكاو، معناتها يقول لك مد لي معناتها من Sinon اذا كان عندك ال ordinateur نتاعك، ما لقيتش كيفاش نحط ال lien تاع ال Padlet اللي عملتها. ال lien تحط فيه الخدمه، واذا كان عندك live event كيما هكايا donc sur place vous préparez une présentation simple les étudiants، والا عندك live event في القسم نتاعك مع les partenaires في نفس ال projet، انت و معناتها des élèves اخرين من مدارس اخرين، donc juste نعرفش selon le contenu du projet, selon le contenu de l'événement. Ben, Madame Sonia. هو normalement اني حطيت في ال description من الاول، طلبني اذا كان الاخرين كيفاش ينجموا معناتها يبعثوا لك ولا حاجه كيما هيك سؤال، قلت لهم معناتها هو واني قاعده نصنع فيه معناتها en cours de création. Apparemment ال connexion. قلت له par email والا par ال lien تاع ال Padlet هذيا، donc حطيت له. Voilà, madame Sonia, ال micro madame Sonia سلطان، الميكرو عندك انت. باهي، اما اني ما صنعتهاش بال Padlet، صنعتها بال Linoit. OK باهي، ان شاء الله اول événement عندي ان شاء الله تشاركوا معايا. باهي. بربي سامحني، سؤال اخر ومنال، عندي سؤال على كي تجي باش تلوج على les événements، تحب انت تلقى كان les événements اللي هما en ligne كهو، والا اللي ما لا ما يطلعوا، معناتها يطلعوا لك الكل هما مخلطين sur place و en ligne؟ ما فماش outil كيفاش نجم juste en ligne كهو؟ لا، نهار اللي يطلعوا الزوز، هكا هاو. باهي باهي. حسب ال date يا عايده ظهر لي ما تنجمش تطلع الاونلاين وحدهم. فهمت. باهي، بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة، ليلتكم زينة، merci bien. Les types des événements, les events. Merci. سي نوفل، bon أنا شفت سي نوفل clique على ال bonhomme. Voilà باهي. Donc ال micro عندك أنت سي نوفل. Bonsoir. Donc, on n'est pas Sonia Soltan, on est Leila Hosseini, enseignant de français. On n'a pas encore de compte نحنا, et de login personnel نتاعنا نحنا. Donc, on participe avec le login de Sonia Soltan. يعطيها الصحة. Donc, on est de Kairouan. On est enseignant de français de Kairouan. ميسالش كيف كيف ما باش نحركوا شويه c'est tout. باهي حبينا نعرفوا est-ce qu'on peut participer في les événements باسم سونيا والا نستناو ونزيدو نستناو. Donc نحن ce qu'on a préparé. يا ليلى استنى استنى، déjà هي ça y est بعثوا لها les paramètres نتاع l'établissement. Donc on a déjà commencé le travail et on a tourné des vidéos avec les élèves en utilisant les programmes, surtout Kahoot. Et est-ce que partager comme des vidéos comme ça, c'est possible معناها partager l'expérience faite avec des élèves en classe de l'utilisation نتاع les programmes هذوما، بعد on partage le travail fait en classe. De progression مش في ال portail، ال portail برا يعني. OK. شوف اني باش نبارتاجي لك. الا ما تاخذ les paramètres نتاعك يا سامي باش تنجم. انت حضر يا سامي كل شيء. Merci beaucoup. كي تاخذ ال paramètres وقت تنجم تخدم على روحك ان شاء الله على قريب ان شاء الله. عايشك. Donc نمشي ل eTwinning Live، نمشي لل profil نتاعي. Oui، هوني نحب نزيد في ال taux de progression، donc نكليكي على plus. عسلام. Progression، هذه progression globale، نكليكي على تسمعوا فيا؟ من بعد فما حبيت نشكركم على l'event هذا، يعطيكم الصحة الزوز. خارق العادة. توا انا eTwinning Live الحقيقة presque معناها ça va فهمتوا الكل. حبيت juste suggestion، فما ال portail اللي يتحل من الاول قبل ما تدخل eTwinning Live، فما ال portail لقيت فيه هذوك des choses intéressantes الحقيقة، فما formation continue وكل شيء. ماذا بيا كان هكا مرة معناها تعطينا فكرة عامة، خاطر أنا فما في حاجات مازالت flou. مرة مثلا فما مرة دخلت فما نلقى des QCM تشارك فيهم ويعطيكم، إذا نسيت وينهم هما بالضبط. حسيت دخلت في ال portail غادي في ال formation continue هذه، تحط تدخل في QCM تشارك فيها، يعطيوك بعد يقول لك نجحت ولا معناها اللي QCM اللي يسأل عن eTwinning Live وعن ويزيدك ظهر لي في لازمك 8 ال pourcentage نتاعك. وعندك الحق. مرة برك في حياتك. ودخلت له ما ونسيت بعد باش نرجع له مرة اخرى، ما نسيت وين بالضبط في ال portail، هو في formation continue. حاجة باش خاطر كل quiz تجاوب عليه صحيح. لا، هذوكم في وين في ال profil. في ال profil يا ايمان ظهر 3% في ال taux de progression. Donc je vais arrêter le partage. Merci. انا juste هوني قبل عطتنا الوقت 3 دقائق، juste هوني قبل ما نكملوا، juste فما évaluation صغيرة. Donc je vais partager l'écran بال Mentimeter. به قبل ما ن partager l'écran راني باش نعطيكم le lien. به دقيقة سامحوني. Voilà، هذايا ال lien. راني باش نحطو في ال conversation. ايوا، هذوما اللي دخلت لهم، يعطيك الصحة، هذوما. Juste باش تعطيو رايكم على ال formation، يهمنا برشا رايكم، باش اذا كان فما des lacunes احنا ما فريناش بين انا ومنال، باش احنا ديما نتعلموا من عند بعضنا، انتم تتعلموا من عنا واحنا زيدا راهو نتعلموا من عندكم. هاي الحقيقة أنا شاركت في 5 كويزات هكاكا، وفي الأولاني ما جبت 7، أما الأخرين جبت فيهم الثمانيات نتاعي. Voilà. Donc le live event était. Alors انا نعطيكم ال lien تاع ال Mentimeter. Donc juste. OK، merci، يعطيكم الصحة. تنجم تكتب www.menti.com، تكتب الكود 48 31 65. عايشك يا نوفل. وتحط رايك في ال live event. Non, c'est juste deux réponses, Madame Sonia. مش تحط مثلا satisfait او مثلا كلمة أخرى، فما زوز كلمات باش تحط، والا ما عادش انا حسب رايكم معناتها. Donc كل شخص عنده حق في زوز كلمات باش يحطها على ال live event. Voilà. Merci. Donc, احنا bon، انا حطيتكم 27، donc voilà. هوني هذا l'outil Mentimeter، c'est un outil collaboratif، تنجم تصنع به des nuages de mots، معناتها des questions en même temps، معناتها تنجم تحط des suggestions، تنجم حتى تعمل به des quiz، تنجم تعمل به حتى vote. معناتها juste il est limité à deux slides، deux diapositives أكهو في document واحد، لكن قد ما تحب تصنع des documents، juste انك تصنع compte ب Gmail. ياسر تحفون l'outil هذايا. Donc juste vous cliquez على ال lien اللي حطيته وتحطوا كلمتين على ال live event اللي عملناه انا ومنال. Alors donc apparemment انا عملت actualiser, bon voilà. Donc هون يعطيك le nombre de personnes لنا. Voilà, donc عندكم هذايا ال Mentimeter, donc تنجموا تحطوا رايكم في ال live event. بالحق واحد تحس روحه هكا satisfait فرحان. حسيلو محلاكم ويعطيك الصحة منال، أنا فرحانة برشا، يعيشك برافو أمونتي. يعيشكم برشا ويعيشك منال اللي أنت وافقت باش تعمل معايا يعطيكم الصحة الناس الكل. يعطيكم الصحة. فرحانة برشا اللي عايشك. صحة والله avec plaisir يا منال، أنت أختي والله. عايشك أمونة والله عاودتني بالكدا. Le partage. Voilà. Et je vais arrêter l'enregistrement.